Hawile hna nan dihlak nan tho ṭha cio hna maw? Kan phe sin nan dihlak nan kut kan tlaih ṭhan hna. Tuni cu Kawlram chung i kahdohnak thawngpang update tlawmpal tin ka rak tuah ṭhan lai. I tuni ka chim dingmi hi kan caah a biapi ngaingaimi thawngpang ṭha ngaingai a si caah nan hawile hna nih an theih khawh cio nakhnga ding caah like le share le comment in thazaang rak kan pe ve ṭhan u ti kha a hmaisa bik ah vun chim ṭhan ka duhmi si. Cun kan page te zong kha like le follow rak kan philh hlah ti kha vun remind ṭhan ka vun in duh hna. I tuni ka chim dingmi hi Kawlin Myo an tingnak kong kha a si lai i a luancia November thla ni thum thawk in khan AA telh in PDF ṭangrual phu hna nih Kawlin Myo cu an luh hnawh i Myo tingṭeih puai tuah ding in biatak tein timhtuahnak an rak ngei i nithum in biatak tein an kah hna i nizan November thla ni nga zinglei ah khan cu Kawlin Myo cu tluang tein an lak khawh dih ti si. A chungah ummi palik sakhan siseh, cun sianginn le administration office vialte kha nizan ah khan tlamtling tein an lak khawh dih ti si. Cucaah ruangah cun Kawlin Myo a dihlak in PDF kuttang ah a um cang i tu hi Kawlin Myo pi cu an lak khawh ruangmang cang ti kha a hmaisa vun chim ka duhmi si. I kan cah thawngpang sia si ve mi cu kha Kawlin Myo tingṭaih puai an tuah lio ah khualeng ah a tli lomi mipi pawl kha tampi an um ve. Cutin PDF hna nih biatak tein kahdohnak an tuah lio ahcun vanlei in ralkap nih jet fighter le helicopter le tiin biatak tein bomb an thlak an kah hna caah mipi a thimi an tam ngaingai i PDF nih an ruahdamhnak ahcun tutiang ah a thimi mipi hi 30 renglo cu an si lai tiah an zumh. Cun PDF lei zong in a thimi kha zeimawzet an um fawn. I cun ralkap lei zong kha a thimi kha tampi an um i a thi lomi zong kha a lan a rangmi kha an hlir i cuticun mipi ralkap sinah surrender an tuah ti kha kan hun theih khawhmi si. I cucu kan ca thawngpang ṭha ngaingaimi pakhat siseh law cun a dang pakhat vun nolh ṭhan ka duhmi cu atu lio hi sakhan tingṭeih puai le myo tingṭeih puai an tuah cuahmah lio a si bantukin mipi zong kha a thimi an tam ngaingai i hmundang ka dang ah a thimi mipi a thimi kong kha tlawmpal te vun nolh chap ka duhmi cu Kayinpi Pyine, Kawkreih myone le Shan Pyine Tingni myo le Mungku myone hrawnghrang ah biatak tein Kawl ralkap nih vanlawng a hman i a kah hna caah nizan tiang ah khan mipi a thimi hi ngakchia pathum telh in minung 11 an thi ve fawn ti kha kan hun theih khawhmi si. Cu vial cu tuni cu si rih ko sehlaw thawngpang dangdang tete zong kha zanlei sang deuh ah thanh khawh ṭhan zong kan rak i zuam ṭhan te lai. Nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei.